Бу бу музей буоллаҕына бу, бу чааһынай музей. Чааһынай. Мин кэргэминээн хомуйбуппут төрдө чыһыл буолла. Холобур төрдө чыһыл буолла. Онно буоллаҕына пока икки раздел бар. Разделбыт дигин элбэх. Бу бу уникальный тоху була бу бар. Бу таас буоллаҕына Хаста да биһиэхэ кэлэ сатаабыта этэ, ким Мачанов Дириҥ үрэххэ первобытный диэн били туох булбута дии. Бат Дириҥ үрэх барбат манна Ботумаҕа. Ону буоллаҕына кэлин туох өссө биир экспедиция кэлэһинэн Сибирская академия наук кэлэн эмиэ дополнительный үлэ оҥоро сылдьан буллан бу тааһы булан буттар. Бу тааһы буоллаҕына Академия науката миэхэ копиятын биэрбиттэрэ. Бу таас буоллаҕына оҥорууга туох диэн Биир кытай маастара кэлэн уон эдэр оҕону илдьэ барбыт мантан. Олохтоохтортон уонна уоллаана антах диэн Боотур оскуолатын үөрэтэн баран ыыппыт. Хас биирдии бээлэргэ булан маннык таастаах төннүбүттэр ол оҕолор. Ону онона учуонайдар хайыыларынан буоллаҕына сылынан буоллаҕына 500 сыл диэн. 500 сыл анараа түгэрдэ. Ол иһин буолан итиннэ буоллаҕына итиһир, итиһир буоллаҕына холобура биһи урут үһүйээн курдук истэр этибит. Мин дойдум оннук буолла иһэ. Холобура буоллаҕына иннэ элбэх ойууттар сирдэрэ баар, иннэ элбэх баар тимир уустар сирдэрэ бааллар. Ол иһин буоллаҕына холобур Боотур оскуолата холобур батта сигин иһин батта быһахтаах туохтаах буолуохтаах буолла дии холобура. Ол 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 онтон буоллаҕына биир уникальный туох буоллаҕына сыаналаах туох буолар. Онтон буоллаҕына бу былаах буоллаҕына Хакайын бастакы былааҕа бу. Бу биһи улайдар илэмэ бу былааҕы тохпуппут чемпионат мира Хас сыллаайдый? ыраата бу ким биһиэхэ ким кураторбут Ульяна Алексеевна этэ. Ону онон били хакайын былааҕар булааны биһи кыттыбыппыт. Ону бастакы конкурсу гайбыппыт. Бу былаах кайбыта. Тояхны бу былааҕына биһи Били дойду ыллааллар. Ол иһин биһи буоллаҕына бу былааҕына биһи уже атын күрэхтэһиилэргэ кытынна Россия, Союз, СНГ киһи Таиланд булун, Япония булун барытын кыттар буоллахпыт. Бу былаах онтон иккис туор хотторбуппут. Онно холобура буоллаҕына биһи буоллаҕына буоллаҕына билиҥ курдук өйдөөх буоллахпыт. Сурукпут бичикпит Орхон кэннэтэ бу Орхон алфавитынан маннык бэйэбит туспа пояспытыгар игин туохтаатый уонна бары бары хакылы аттааты. Билин хакылы ат наһаа модный бытты. Холобура, ол хаганы биһи уже хакылы аты кэлдэрбиппит. Холобура, олоҕуна бу Андрей Артамонов сборный мира Японияҕа кэтэн кэтэн халаата. Уонна уоллаана бу бу сборный мира бу журнала Николай Андреевич үчүгэйдик японнуу ааҕар киһи быһыытынан уласыахпын сөп. Холобура, бу туох докумены булла бу баар. Уонна көрөгүт бу маннык халааттарбытар, кимонолорбутар барыта бу маннык инник эмблемэлэрдээтибитэр. Былаах буолла. Онтон холобура тугу көрдөхпүтүнэ, бу бу маннык кубоктар ханна да суохтар. Холобура мин көрдөрүөм чэ холобура биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бу кубоктар сыаналара тоҕунча тыһыынча курдук билигин. Бу кубок була сыаната киһи 105 тыһыынча бу билигин. Үсүрдү. Үрдүү турар. Те бу экспонаттар буоллаҕына манна буоллаҕына туох диэн бар. Бу буоллаҕына биир билет чемпиона диэн. Урут бастакы чемпионнарга билет берэллэр эбит. То есть билет чемпиона города такого-то, такого-то диэн, ол аата ол престиж буолла. Урут чемпион буолан билеттер ыттаһаллар эбит. Ханнара стадиоҥҥа киирэллэригэр иһин баскы көрдөрөллөрө буолуо. Онтон бу билеттен бу биир тугу булбутум. Манна буоллаҕына бу ыраахтааҕы саҕана воздушка бар. Бу ыраахтааҕы саҕана воздушка. Бу воздушканан буоллаҕына ким маннык воздушканан ытар Цесаревич. Николай II ата осын доруоп саанан үчүгэй этэр, кини буоллаҕына хоббилаах били тураахтары ытыылыыр идэлээх, үчүгэйдик этэр. Николай Онтон бу буоллаҕына уола били пневматический винтовка бу быраактааҕы аһаҕанааҕы. Бу була алтан сыллааҕы. Николай Андреевич көрбүтүм була бу алтан сыллааҕы. Туох онтон буоллаҕына бу туох кэлэр? Бу манна оҥоһуллубут туохтар, халыыптар, заготовка. Бу заготовкалар кэлэллэр. Бу булду кутар заготовкалар, дырыбыны кутар заготовкалар бааллар һэп. Онтон ол кыра ол туох курдук баар, ол кыра кружка курдук ити нарезной буль дегенэ. Нарезной. Холобура, урукку бистэлиэттэргэ гин били туох наган, револьвер гин эмиэ бэйэлэрэ били буораан куталлар булабыт да. Мера, мерка. Мерката буораан кини. Ону былыр буоллаҕына, хака сигэр холобура үрүҥ көмүс элбэх буоллаҕына, бронза эй туох, сибиниэс аҕыйах эбит. Иннигэнэн былыр тойоттор буоллаҕына маннык тугунан сибиниэһи силдьигэтэ атылыллар эбит. Ону тыа дьоно маннык атыылаһан ылаллар эбит. Ону холобура биһи оҕо сылдьан истээччибит. Кырдьаҕастар биһиэ кэпсээччилэр холобура. Тайҕа өлөрөн баран дуу, булдьата маска баран түспүтүн хостаалан баран хостон ииттэн баран бултууллар диэн. Он симнес былыр наһаа ыарахан һэ. Бу буоллаҕына арбалет төбөт. Онтон буоллаҕына бу чемпионат СССР СНГ бу биһи воспитанниктарбыт медаллара. Манна өссө аҕыйах штука тиийбэт. Бу ынырык улахан наҕараада буолар бу сайынан. Маннык мэнээк музейдарга туохтаамат көстүбэт. Онтон буоллаҕына бу Кушак диэн бу баар. Бу Добрянцев Анатолий Александрович республика чемпиона диэн Кушаках диэн. Ону буоллаҕына ынырык уһун буолар эбит. Үс-түөрт тугул эринэллэр эбит. Холобура Добрянцев курдук бухатыыр холобура биирдэ бааннааны быһа тардар кириэхтэр. Ол иһин буоллаҕына үстэ-түөртэ эринэмэн киирэллэр эбит. Иннигэн ону бу курдара буоллаҕына туох буолар? Уһун уһун ба буолар эбит. Бу бу туохтаан сытар бу туохтаан сытар. Ону буоллаҕына холобура буоллаҕына холобура бу Байбааны Кушаках диэн үөрэттэххэ буоллаҕына былыр бляхалаах бронза бляхалаах тилии уонна курдаах диэн осойунан туох эбит дорогой удовольствие эбит. Ол иһин була былыр быаннан иин тириинэн бааналлар былыр таҥаһынан. Онтон буоллаҕына били туохтарын дьааннарын муучаларын буоллаҕына туох этэр буоллахтара дии. Үчүгэй буоллахтана ким этэ били кылыбачыас таҥаспыт. Атлас. Атласовай рубаха, атласовай сталь, уонна били били атласовай туох кур онтукулара кэлин бу туохтанан бу кэлин бу туох балаабыт. Так, манна кэллэхпитинэ буоллаҕына туох. Бу буоллаҕына өлүөхмэҕэ буллубут ядро. Это бу пушка ядро, пушка ядрота. Бу буолла спортивный ядро. То есть холобура, допустим, буоллаҕына бу спорт историята туохтан барбат да, сэрии тугуттан барбат. Булт сэрии тугуттан барар буолбат да. Онтон буоллаҕына бу холобура бу ядрону тоҕо спортивный буолбут эти марафон холобура победитель кыайдыбыт диэн этэр. Марафонский би онтон бу ядрону була били ядролары бүтэн хаалар эбит. Ону була били крепость бүттүгэр били кэлэннэ түһэр буоллахтар. Нүө дьүһүрэ тахамаранна били табыллар эбит. Нөҥүө, туох нөҥүө. Ол иһин спортивный тоха киирэн хаалбыт. Бу буоллаҕына биһи гиирэни булбуппут. Бу бу гиирэни биһи приблизительно 300 сыл диэн ааттыыбыт. 300 диэн холобура тааспыт 500 буолла 500 диэн. Тойохно буоллаҕына ыраахтааҕы хаҕанааҕы гиирэлэр былыргылар туохтар. Өссө кырдьаҕастар ону буоллаҕына биир саха баайа баран баран көрбүт Быһылаах уонна кэлэн баран уустаргар оҥотторбут. Ону буоллаҕына, тым ол экспонат кэлин манна туруоруом, ону буоллаҕына сахалар били практичный дьон буоллахтара ити уустара. Икки буута оҥорон бараннар бу үөһээттэн буоллаҕына кэтик гыммыттар аллараа тупсуур дьигинэ дьигинэ төптөрү, мүсэ гинэ дьигинэ төптөрү. Ону онно оҥорон кааспыттар. Ол иһин буоллаҕына бу ыныр уникальнай бигиирэ этэр. Бу була ыраахтааҕы саҕанааҕы туох бильярд Ыраахтааҕына бильярд шардара коллекциям бар. Онтон буоллаҕына бу пушечное ядро. Бу пушечное ядрону биһи мин билэр дьоннорум хайаабыттар бииһи да хаһа булбуттар этэ. Оны ити били ким диэн маарта вот эти хэгилиспиттэрэ диэн били ким этэ хоруол тумуһа диэн хэгилиспиттэрэ диэн бар. Онтон тэйиччи оҕо сиргэ булан тураллар. Ол аты буоллаҕына номох дьиҥнээх эбит. Номох дьиҥнээх, ону ула биһи ол сири баран кэлин чинчийиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит. Биһиэнэ бу спорт туора буолбатах буоллаа дии. Так, те манна кэлэбит, ону бу холобур эти гиирэ буоллун, ядро буоллун, батас буоллун, батыйа буоллун, туох буоллун, барыта тимир уустар оҥорор буоллахтар. Мин төрдүм төрдүлэрим аҥардара, ойууттар аҥардара тимир уустара. Ол иһин буоллаҕына били хайдах эрэ хаалларбыт киһи диэн баҕалаах буоламмыт буоллаҕына болгу диэн бар. Болгу диэн бар. Бу болгу диэн буоллаҕына бу барыта бронзалар. Бу тимир элбэх буолар. Бу бронза. Бу бронзаны оһоххо уларбыттара бу оччохтору энзистайлалар бу. Онтон буоллаҕына маннык ыламан хайыылар улахан атыыга улахан гына оҥороллор. Лэппиэскэ курдук оҥороллор эбит. Уонна бу быһыт оххон атыылыыллар эбит. Быһыт оххон атыылыыллар эбит. Онно манна бу быһыт оххуттар бу бар дии. Онтон хороҕун буоллаҕына ол туохха той иһиккэ кутан бараннар куталлар эбит. Ол бу барыта бронза. Алтан туох туох латунь медь диэн дьэһирдик хараҥа диэн араарар буоллахтар. Бу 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 балар. Онтон боллара буоллаҕына былыргы туох поднос холобура битик туох туох римлянин холобура олимпионик баран иһэн бу диэн. Онто холобура бу бу туох тааһынан били былыр даҕаны спорка чиновниктар баалар буллахтара диye. Ол иһин боллаана бу маны арый тохтаары хайатаҕын. Бу чөсүҥкэ диэн баар. Маны тохторбу кэтэллэр маны халка этэр диэхтээхпин. Биэс сыллардааҕы бу мээчик. Онтон була Кытай киэдэтэ уонна бу Китай набор, сыалай набор сытар бу миэхэ холобура. Теннис кэнэ диэ. Теннис кэнэ. Ону буолла холобура те бу допустим бу туох тимирий? Туох тимирий таайыгара бу туох тимирий? Туох тимирий? Туох маны Алюминий буолтах та. Точилка. Точилка. Танкы точилка тети. Хевеске. Хевеске. Ти тимир диэ. Ти тимир. Онтон буллаҕына Холобура, бу тимир уустара бардахпытына, холобура, ат тэрилэ диэн бар дии. Ат тэрилэ диэн бар буолуо, холобура, ол тугуй, ол ол тохур туохтаахтары туохтары, ол туохтары ол иһирдьэ аллара бааллар туохтары. Ол иһирдьэ олу. Ступа диэн. Холобура, билет хайаҕа мууска кэтэллэр, баанан бараннар. Онтон буллааны бу тиһин бар дии, бу холобура бу. Бу буоллаҕына улахан туох киэнэй? Миэхэ биир киэппитэ аһа Отон ылбат. Отон улахан баҕа дии. Кыһыҥҥы уонна оҕус киэнэ диэбиттэрэ маны. Туоҕа? Биир биир киһи кэпсээбитэ. Ол иһин улахан диэн. Э? Алараңыта. Аа буолларааҥыта. Онтон бу нуучаларга буоллаҕына бу матрица диэн бар дии да. Бу матрица диэн көстүбэт эбит мэнэ. Маны ола бу ат подковата били туох буоллаҕа дии. Оҥороллоругар Аты хас туох аайы аҕалан тохтоопалар. Хас элбэх буолар эбит маатыйса, онтон оҥхоллор эбит. Бүтүн миэхэ бүккитэ эрэ батан турар. Онтон саха подковата буолла бу баар. Били Серошевскай кинигэтэ уһуллубут бу олох редкэй подкова. Советский сүүс саҕана, Советский сүүс саҕана ЗОС диэн суох, ЗОС диэн суох. Ол иһин буоллаҕына, көрөҕүт бу пепельница, санный спорт, испиискэ спорт, пассигардар спорт туохтара, бу пудреница, мампасье, зубной порошок, спартакиада, рекорд, спортивный одеколоннар, спортивный мылалар, спортивный хомус, символикалаах. Оны бу киевский туохтар диэн. Онтон була холобура бу Үйэ буллахпытына буоллаҕына, бу бастакы кис буоллаҕына разрядтар разновидностына. Россия үс регион хомуйар. Ону маннык разновидностаах разрядтар бааллар. Хорохтор билбэттэр холобура, элбэх киһи билбэт. Холобура, ким эйиэхэ ханнык бит разрядтаатында? Ага. Допустим, бу. Бу буоллаҕына Андрей Артамонов чемпионат мира сборная СССР деп костюме, Анатолий Филиппов сборная СССР, Николай Иванов бутуга Кубок мира, Скрябин Света, Татьяна Мисайлова Кубок Европа тустубут сборнайын туга. Так, манна кэллибит. Аллара кэллэхпитинэ буоллаҕына биэн сылларда парашют набор, очки, шлем бу Николай Иванов Кэргэнин зоннар. Онтон була холоро бу дьахталлар туохтара бу окку эп. Так, онтон аллара келлэхпинэ бу ролик разновидностара бу былыргы хоккейный боксерскай туох туох шлемнар кэлэллэр. Бу буоллана нууча хаҥкыта били миэстэм уох буолан була били хайыбын биирдии штуканы хайыбын. Көрүҥ эрэ били ыраахтааҕы аһаны хаҥкы бачыҥката бу чүөчэгини көрүҥ эрэ үчүгэйдик көрүҥ эрэ били туохха киинэлэргин көрдөрөөччү Михалков киинэтэ били туох мультиктаргын баар буолааччылар бу маннык бу бу онтон бу биэһин сыллардааҕы спортивный хаҥкы бу бу маннык туохтаах кожаный чехоллаах буолар. Онтон ол был ыраахтааҕы саҕанааҕы туох ол ыраахтааҕы саҕанааҕы хаҥкы. Бу буоллаҕына уустарга буола суоҕапчы диэн биэрэллэр. Хахаларга холобура, допустим, биһи ити семинар бардыбыт, холобура, сертификат ыллыбыт, допустим, спорка разряд ыллыбыт. Холобура, тимир уһа буоллахына суоҕапчы диэн биэрэллэр. Суоҕапчы умсаатар. Манна буоллаҕына төһөнөн элбэх хайаҕастаах оччону улахан киһи таһымнаах киһи диэн. Сөп. Онтон буллаҕына били туохтарбыт быгэллилэр. Одеколоннарбыт бүттүлэр. Ченилица спорт, кружка 39 сыллааҕы чааккы бу 30 сыллардааҕы молочница ол туох диэни ол туох бары ол түгэххэ кувшин курдук тугу ити Сака гене болтахта. Таайдыҥ штоф диэн нуучалыыта штоф А, диэн. штоф. Манна олону водка коньяк куталлар. Уонна улахан. Холор спорка дигине билигин тема билеспек болду. Уонна тема лосница бар. Бу судьялар родновидный значоктара. Так, тема гутону билерге болла. Гутону, гутону, гуто значогун. Холобур ол үөһэҥҥэ гуту бар. Холор манна би тугу кэпсиим үөһэҥҥэ гуту бар. Разновидность ини кэлин кэпсиэҕин. Бу үөһэҥҥэ эрэ барбат, онтон иккис эрээккэ баар бастакы туга ини өйдөөн хаалан ини кэлин кэпсиэҕин. Уонна маастар гиэнэ буоллаҕына, элбэх киһи билбэттэр, маастар гиэнэ биир биир икки дииллэр быһыылаах, дьиҥинэ буоллаҕына биһи дойдубутугар сүүсчэкэ разновидность маастар знага бар. Кими поддубный билэр батта били. Аатырбыт поддубный. Аатырбыт поддубный буоллаҕына бу маннык медаллэрдээх. Бу международный ыраахтааҕы аҕынааҕы медаллэр, омук кинилэрэ. Омук кинилэрэ. Уонна буоллаҕына туох бу кини маннык медаллэрдээх буолар. Онтон бу ол олимпийскай кольцолаах баар итини эмиэ санатаарыҥ инньэ отдельно кэпсиэҕим. Так, чаһылары хомуйан эрэбит бу төрдүн чаһыллаах чаһы бу ыраахтааҕы саҕанааҕы саахымат. Көрөбүт бу саахымат тугун хайдах оҥороллорун тугун. Бу буоллаҕына бу отучча сыллардааҕы бу төрдүнчү сыллааҕы саахыматтар. Холобура. Оннотон бу холобура спортка сыһыаннаах бу олимпийскай кольцолаах камералар, радиолар спорт темаҕа бу кэллик. Холобура. Манна кэллибит. Манна уоллаана биһиэхэ уоллаана бу аан дойду кыргыттарга Шитикова, Василий Самсонов, бу Дмитрий Федоров костюма бар, тиккомандоҕа. Жүз-жүзсүгэ бастакынан бастаабыта кыргыттарга бу бар. Уонна били Андросий Лисянов бу костюма наградата орденнары медальдары бааллар. Аны буллаҕына пистолети буоллаҕына хойуу сысынга Россия региона хомуйан бу буоллаҕына боевой пистолет только буоллаҕына утилизованный бу стартовый бу туох пистолети таайыҥ Туохтааҕый? Бу. Воздушка курдук дии. Туох иһигэр уган баран ыыталлар. Туту пистолете. Аа. Бытта. Похоже же. Пистолет. Так, там бу чемпионский поястар. Былыр маннык маннык мааны хаттыбытын була Николай Андреевич. Маннык мааны оттубутун була дии. Билэн да маннык. Хайыһары да. Хайыһар мастера. Да, да. Уонна там бу фехтование шлема бу булах редкий шлем бу парашютистерге шлем баарын гына бу камералар бу жаке биргете велосипедист биргете вратардар тохтара. Так. Бу дьиҥнээхтии бэйэтэ барды. Бу бартар оригинал, бартар оригинал. Ми копияны тугу да хайа, бартар оригинал. Тебили манна кэлиэхэйин. Бу шашкаларга кэллибит. Шашка диэн буоллаҕына холобура рапира, шпага, шашка диэн арахсар булахтар. Бу бу ойоҕоһуттан көрүҥэрэ бу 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 шашка Георгиевский крестээх олтугар. Ити буоллаҕына бу буоллаҕына за храбрость диэн. Сөп, холобура, маны миэхэ натаарыҥ тохтоон кэпсиэҕим. Манна буоллаҕына бу холобура Захарабрасты билиҥҥи геройга тэҥнэһэр буоллахтара дии. Бу киһи фехтовальщик эбит, инньэ гынан баран киниэхэ буолла шпагатыгар буоллаҕына хас турниры кыайбыта бар, ыраахтааҕы хаҕанааҕы. Биир бу кэллэ, биир, икки, үс, түөрт, биэс турниры кыайбыт. Ол иһин була кини маннык гынар. Холобура буоллаҕына, билбэт дьоннор буоллаҕына шпаганы сабляны кыайан араарбаттар. Бу буоллаҕына шпага Ол казаческая шпага, ол анарааҥҥы, анарааҥҥы түгэх этэр шпага. Без Да, без гарды, гарды диэн аты. Бу буоллаҕына пехотный офицер шпагата, шашката, шашката. Оны шашка диэн туох буоллаҕына арахсара диэн буоллаҕына икки тугунан арахсар. Шашка диэн буоллаҕына кини кожа буолуохтаах. Сабли туохтарына майгыннаһаллар. Көрүҥнэринэн. Сабли диэни тимир буолар. Кыына тимир буолар. Онтон шашки диэни буоллаҕына биитэ үөһэ саха быһаҕын киэнэ курдук. Тоҕо диэтэххинэ били сразу рубят. Шашка буоллаҕа диэхтээ. Ол иһин буоллаҕына оннук гыналлар. Онтон сабли диэни биитэ аллараа иһиллэр. То есть сабля шашка диэн понятие буоллаҕына тимир туохтаах уонна биитэ аллараа буолар. Онтон тураммына шашка буоллаҕына технологията буоллаҕына көрдөххө буоллаҕына допустим буоллаҕына кини туга ыйааһына клиногар били окку күүһүнэн диэн Оттон сабли диэни буоллаҕына равномерно кини маны киисэр. Хапта холобура сабля бile оҕустахтарына манны кына тоһуйар деген буолла да. Оттон шашка баран иһин сразу рубит. Ол иһин буоллаҕына кинилэр геннere били туохтара атын. Бу була диэн сыллардааҕы бу туохтар шипы футбольный туох былыр буоллаҕына центральный части буоллаҕына проблема буола диибит холобура буоллаҕына били күрэхтэһэн бараннар хонууларын атын оҥороллор эбит тойохуна туохтара барыта тиэриллэн хаалаллар сирдэрэ сир кырса мин өйдүүбүн оҕо артахпына үүрэллэр этэ аҕай киһи бүтүөр уже маннык тиэриллэн хаалбыт буолар ол иһин буоллаҕына били шипилары нин кыччаппыттар тойохуна буоллаҕына атын хонууга кэһэллэр ол кэнниттэн Бу буоллаҕына ыраахтааҕы чэй оригинал. Кирпичи чэй диэн бу баар. Ото үөһэ бу хевискэ. Бу бу улахана этибин. Бу улахана бу ыраахтааҕы чэй. Ыраахтааҕы чэйэ. Онтон бу үөһэ түөр буоллаҕына бу хейвескэй чэй. Вот это немножечко помним, ди? Тибарте. Так, онтон буоллаҕына бу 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 буоллаҕына туох? Бу буоллаҕына спорт ыраахтааҕы хаҕанааҕы кинигэтэ. Аллараа буоллаҕына бу Яшин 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 футболистар чемоданнара. Яшин саҕанаа чемодан бу футболист бар наһаа туох модный була сылдьыбыта уонна бу бамбуковай Ханьар палката, мас палка, былыргы ханьардар туохтар бааллар саттиэ. Дьэ, так манны кэллибит, онтон буоллаҕына те бу разделы бүтэн бутугунан. Холобура, бу буоллаҕына бу сабля, бу буоллаҕына туох редкий экспонат, ол анараңыта рапира. Өссө туох диэн бар, шпага диэн бар. Ну, шпаганы еще булар иликпин. Бу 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 былыргы редкэй. Холобура ол саха иһин туохтарын буоллаҕына холобура уонча виднес бар. Холобура основной холодное оружие Европа, Японияҕа туох ону хахалар хахаларга буоллаҕына эмиэ элбэх эбит. Кыра омукка хахаларга элбэх эбит. Тоҕо буоллаҕына бастаан кылыс кэлэр, батас кэлэр, холобура онтон батыйа кэлэр, бадаайа кэлэр, хотохоон диэн редкэй бутуок баар. Мин кэлин отдельно кэпсиэҕим. Так, манна кэллибит. Ото бу мин туохтарым, мин бөхтөрүм. Допустим, мин судья международной категории экстра диэн класса диэн Россияҕа, СНГ-га, Азияҕа соҕотохпун. На сегодняшний день. Билигин маннык званиены биэрбэттэр. Старший тренер России булаллыбытым бу кыһыҥҥы куркам. Представитель Международной ассоциации боевых искусств Америка представитель Тай боксаҕа СНГ-га бастакы сылдьабыт международной категория, уонна международной категория. Бу буоллаҕына, били Николай Ивановтан кэпсээбитим дии. Первый кубок мира диэн буоллаҕына бу миэхэ маннык медаль ону бу сертификат биэрбиттэрэ. Толору туох барыта докуменнар. Онтон кикбоксинг буоллаҕына член президиума был маннык чаһы туттарбыттара. Сонунтан маныаха бу кыра да буолар научный үлэлээхпин. Маннык туспун онтон аллараа була бэйэм тэриллэрим тэриллэрим. Хохороҕун иир. Маннык СССР диэн маннык Так. Син элбэх кинигэ киирбит эбиккин. Бу Онтон бу саалалар тохтор иччо. Отон наҕараадалаабыт билэхтээбит туттара. Японская катана. Так, тен эргиэбит, эргиэбит бу былаахтыына кэлин отдельно кэпсиэм. Холобура, Олимпиада сылыгар үчүгэйдик үлэлээбит спорт комитеттарга буолан маны былаахтары туттартаабыттара. Июнь 1980 года диэн бу урожай общество бу гребнев председатель үлэлиирдибитэ. Ол былаах бу хаалбыт хаалбыта. Ону булана бу закон рабочей чести. Холобура булана бу спортивный уонна пока бу туох диэн арахсан турар. Советский диэн. Тоҕо мин присяганы биир дойдуга присяга биэрбитим, ол иһин миэхэ буоллаҕына бу былаах мин иитиим ону холобура. Кыһыл былааҕынан үөрэнэн улаатан тахсан. Пионерга да октябренокка да честь биэрэбин, пионерга да биэрэбин, комсомолга да биэрэбин, армияҕа да биэрэбин. Ол иһин киһи дойдутун таҕылары оһохтаахпын этте этте присяга биэри оһохтаахпын. Дойдуга присяга биэрбитим, значит, ону ытыктаан убаастааммын маннык хобуйан хааллардаҕым. Сөп. Бу буоллаҕына, так, торжественное обещание бу была Сталин саҕанааҕы. Сталин саҕана бу пионерскай былаах эмиэ ол саҕана период бу туох билэҕит дуо? РСФСР диэн уруктаах дии. Бу олох редкий знак. Манныгы туохтар кэтэллэр? Судьялар уонна ЗАГСка кэтээччилэр. Бу буоллаҕына ударник труда диэн маннык дьонноргутугар баар буолан Баарда. Бу хаабы бүтэһик моделя. Онтон ардиидестер бу бааллар. Элбэх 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 буолан диэбит бириэмэтигэр. Так, онтон маннык кэлэбит. Государственный гимн СССР. Ударник пятилетки диэн булан Петр Давидович баарыта. Олоҕура бу төрдүннэр баалар хылларынан Петр бар. Победитель со соревнования буоллаана аҕыс Давидович бар сылларынан. Онтон манна досадка кэллэхэ буоллаана досад знамятыгар буоллаҕына Холобура, ити военный знаниеларга туох биэрэллэр дии там орден Кутузова, Суворова диэн ыйыллар батта. Досаапка буоллаҕына үс баар эбит. Онтон үс родной издаһа миэхэ үһүннэрэ бааллар. Ие. Онтон буллана бу ветеран досаап сир кэллэ. Онтон булла бу наһаа бэйдэр иһиллибит бириэмэ битэрди. Дояркалар, Борооско көрөөччүлэр, сылгыһыттар, эдэр дьоннорго били комсомолларга бу биэттэлиир гвардеецтин знактара буолла. Бу буоллаҕына ким хаҕанааҕы эмиэ Сталин саҕанааҕы знамя правила октября диэн. Так, онтон буоллаҕына бу комсомол знамятыгар буоллаҕына биир эрэ туох көҥүллэнэр знамена. Ити знак ЦК ВЛКСМ воинская доблесть за военно-патриотическую работу биэрэллэр эбит. Спартак диэн буоллаҕына туох фабрики, заводы үлэһиттэр күрэхтэһэллэр Спартакка. Былыр маннык жетоннар эмиэ бааллар эбит. Онтон трудовой резервэ ханнык туохтар кытталлар ти трудовой резервэ СПТУ ГПТУ. СПТУ ГПТУ. Так, онтон урожай кимнээхтэр эбит кимнээхтэр Улуустар, улуустар. Улуустар. Биһиги аамай күрэхтэһэр туохпут бөтө. Бу буоллаҕына моральный кодекс коммунизма диэн буолуох олох редкэй улахан вымпел. Оттон бу зенит, зенит туохха бэриллэр этэй? Ханнык общественный зенит? Авиационные. Авиационныйдар. Эйиэхэ буоллаҕына водник этэ. Николай Андреевич. Оны була иликпин, кэлин бу. Оттон пионерский туохха буоллаҕына знаменная буоллаҕына за активную работу это долгуннук эрэ бар. Так, онтон буоллаҕына бу буревестник ханнык этэй? Кимнээх этэй? Буревестник студеннар этэ. Ааҕына баар булахта. Эймискэ үөрэммит кымытта. Вот буревестниктар диэн общество, вузы, вузы. Онтон былыргытыгар буоллаҕына бу чемпионат, чемпион РСФСР диэн бу ити Кондратьевта, иннаах ити Засимовта бастык тохтора ленталара маннык уонна буола туохтара буоллаҕына жетоннара маннык буолар. Тимир от горячей эмали диэн буолар. Онтон буоллаҕына Сталин хаҕын знамя барта маннык вышидай буолар. Бу булары барта хайдыбыт алламмыт ону бэйэбит реставрациялыыбыт. Хороҕон бэйэбит реставрациялыыбын, хороҕон да маннык да гынабыт. Чэ, араабыйхын сөп.